Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer madeleine aux confitures de myrtille. Les ingrédients pour la recette. Alors, il me faut de la farine. J'ai pris 10 cuillères de farine. Les œufs, j'ai pris 4. Je prends 5 cuillères à soupe d'huile végétale, de n'importe quelle huile végétale, de confiture de myrtille. Le sucre, vous mettez qu'est-ce que vous souhaitez. Il y a des gens qui n'aiment pas beaucoup que les madeleines ou les gâteaux qu'elles soient sucrées. Ils ne mettent pas beaucoup. Moi, je vais mettre 5 cuillères de sucre. De sucre vanille, de la levure, un sachet de la levure, un sachet de la vanille et bicarbonate, pincé de bicarbonate. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre madeleine. مرحبا بكم صحابي وحبابي اليوم مش نحضروا مادلين بالمربى التوت وشنو يلزمنا للرسالة هذه يلزمني الفارينة يلزمني معجون متاع التوت كريبة عظام خليطة 4 كعبات السكر حسب الذوق تحبوا انتم وما نستعملش الزبدة نستعمل زيت مائدة اي زيت متاعكم تحبوه حتى زيت زيتونة تنجموا تحطوا وساشي متاع خميرة وساشي متاع سكر فاني وشوية متاع بيكربونات هذا هي مكان باش نحضر الرسالة نتاعنا تبعوني وتصلح الفطور الصباح تصلح العشية وخاصة القوتين تاع الصغيرات تبعوني الرسالة تحفونا برشا ما طلبش برشا وقت فوالا جي بخي لو بلون دوف تو سول اي لو جون تو سول جو بخون تو دابور لو بلون دوف جاجوت سكر لو سكر جو مي كي Ah, ça dépend du goût des gens. Moi, je mets la moitié de mon bol. Et après, j'ajoute un petit peu. Le sucre, on ne met pas à la fois. Je mets doucement. Je mets le sucre ou la vie dans l'âme. Ou le sucre, je mets à la hasbe rabe. Qui met à vous un tom ou te chou. Je mets à l'eau, malgré le sucre, malgré le sucre. Je mets à la confiture. Mais, on va commencer. J'ajoute le jaune d'œuf maintenant. J'ajoute l'huile végétale, zit m'taïl kayilto. On khalat melou jdid. Nhot le sucre vanille m'taïl ou le khmira, la levure. A nouveau. بعد ما ركبت هذيك الكل كيما تشوفوا نحط الفارينه نتاعي جاجوت ما فارينه maintenant بتي بتي الفارينه نتاعي راني غربلتها كمش حتى مشكله نحط بشوي بشويه ونبدا نخدم الميكسر الروبو نتاعي بشوي بشوي باش ما نقلقكمش خلطنا العجينه بتاعتنا من الفوق خليت هذيك كل تخلط بكذا نديريكم الماكسيموم العظم نتاعكم تخلط بكذا مع الفرينه يجيكم المادلين خفيف وتحفه باهي نحطوه على الشيره شو لما يحطي جو بخون كونفيتور جي اوبلي توت الوغ جي با مي دو لو دو فلور دون مي زانغريديون ومانيش باش ناخذ حاجه كبيره اون با با بوندر بوكو ناخذ توا الكونفيتور تاعنا ولا المربى مانيش باش ناخذ كميه كبيره دو تروا كويير با بليس جاجوت اون كويير دو دو فلور نزيد مغرفه تاع ما زهر مش حاجه كبيره مش باش تحلي المعجون هذايا نخلطو باش يتحل بكذا ناخذ الخليط نتاعي جاجوت كونفيتير ماني برانش نزيد المربى هذاك للخليط نتاعي وما نركضش بالمكسر نخلط بشوي بشويه
طريقة هذه. هلا هذا فصان. Et c'est tout. On va le laisser à côté. Je prépare mon plateau et j'allume mon four. On va chauffer le four avant de mettre notre plateau à 180. Ça remet le four interne avant de mettre notre plateau. Voilà mon plateau. Vous mettez un peu de beurre ou d'huile végétale. Moi, j'ai des moulages. Et là, j'ai des moulages. Je vais mettre ici. Je vais mettre le beurre ou le beurre. Je vais mettre le beurre. تحبوش خليت الليمون نتاعك ما تحبهمش ياسر باش تقروا بحساب اللي هي تطلع القطور نتاعك ولا المدلان نتاعك يطلع ديما ديما تقروا بحساب اللي هو مش يطلع حتى نكملوا الكل ناخذ من الاخر تحكي كويسون Voilà, une fois les moules sont prêts, je le mets au four à 180 pendant 20 minutes, à peu près 15 minutes. Il faut servir votre four. Retourne le four, moi je vais faire 15 minutes, là sur le four interne, pour le four qui fait. Comme tu vois, le madeleine interne est là. Voilà qui fait chichi. هذه نوعية متاع مدلين نوعية متاع ديسير فيه برشا حاولوا تكون كي هي سخونة فيسع فيسع خرجوها من المول متاعها فو لو بلو رابيد فو لو سورتي دو مول Voilà mes amis, comme vous voyez, le madeleine, il est prêt. C'est pas pareil comme on prépare des madeleines d'habitude. Ça, c'est pas parce qu'avec les confitures, c'est-à-dire, c'est un gâteau, madeleine, on peut dire qu'est-ce qu'on veut. Voilà, on va le décorer. Je vous montre comment je prépare mon gâteau ou ma madeleine. Qui m'a chauffé, sahabi, habibi, le madeleine de l'Hadar, rahouji, madeleine, khfif, la recette est تجيكم هذيك علاش انا ركبت العظم اللبيف نتاع العظمه وحده باش يجيكم خفيف وبالطريقه هذه باش نجموا تحضروه في ليزاسيت ومنظرو يبدا مزيان باش نوريكم كيفاش انا باش نزين الكارتو هذايا ونرجعو ديسير سان بون ديسير جو بران كونفيتير دو ميرتي سي فولي ميتي دو سكر غلاس سي بارفي اوسي Et après, j'ajoute des myrtilles. Pas confiture, j'ajoute des myrtilles congelées. Et des feuilles rouges aussi. Je mets un peu de confiture à côté pour que l'assiette soit jolie. J'ai ajouté une petite touche de la menthe, tout simplement. حط ورقة نعناع باش نزين كيما تعرف اللون نتاعو شوية عاطي على الموف. زينوه الجاتو نتاعنا باللي نحبو احنا ونشتهوه. هذا هو الديسير نتاعنا. إن شاء الله عجبتكم الريسيت.
نوريكم اسيات اخرى باش نحضرها كيما شفتوا. لازم تجيكم الكعبه كيما هذه. تبدا باش تنجموا تزينوا الاسيات نتاعكم وترجعوا ديسير مزيان برشا. نوريكم الطريقه نتاعي. تبعوني. حاولوا باش يتيح على الجناب باش تجيكم مزيانه. Voilà mes amis, notre recette est liée à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de les préparer. N'hésitez pas à vous abonner et merci beaucoup et à bientôt. Qui m'a dit que vous avez vu, Madeleine était en retard, dessert, tafour, bacha. Nijmo khalour, ma rire confiture, ma rire zina, khalour les sahirat ou goûter la chia. Nijmo rajou dessert, tafour, bacha ou mazien bacha. Inch'Allah, je vais te commencer recette, Inch'Allah, je vais vous faire comme recette, mais qu'elle est pour le col, ou ma je vais vous وبنينة برشا نأكد لكم راهي بنينة وخفيفة بكل بكل. إن شاء الله تجربوها في ديالكم وما تنسيوش تحطوا جيم وتحطوا أبوني وتبقوا على خير وإن شاء الله نقابلوا في روسيتنا أحسن. سلامة.